Akka ara nseyyi tagi. Cukkeɣ-tt-id axir. Sfeḍ. Tagi, awa bezzaf akkagi. Ih, lhant, c'est bon. Akka tesfeḍ ciṭṭaḥ, xaṭer cwiya kan tettuɣal-d la reflet-nsent. Akka i ken-id-waliɣ. Azul fell-awen. Azul d aḥmayan, amek tettili? Awal yeǧǧa-t-id Lwennas. Yenna-ak acuɣer d nekkni? Ah? Acuɣer d nekkni i terriḍ deg ineggura? A Ṛebbi, acuɣer d nekkni? Ah? Ad wen-d-sɛeddiɣ kan yiwen n umeddakel-iw, ixeddem akka ciṭuḥ isefra. Isem-is Ḥmed Aberkan, Allah ibarek, qrib tura ad yaweḍ ɣer la retraite, mazal-as waḥed 5 snin. Akka mazal-aɣ. Akkenni. Akkenni. Ad qqareɣ bɛaḍ isefra. Ad nawi yiwen usefru. Ah, oui. Ad nawi yiwen usefru. Wala ad iselkeɣ beṣṣeḥ. Ruḥ, maɛlic. Ssmana-agi kan, waḥed ssmana-agi fell-as. Ihi, neqqar-as: A win yettrun d umeksa, yettakren d wuccanen. A win yettrun d umeksa, yettakren d wuccanen. A win yerẓan nniya, ixedɛen wid i t-yumnen. A win yerẓan nniya, ixedɛen wid i t-yumnen. A win igren aẓeṭṭa d abernus i yiɛdawen. A win igren aẓeṭṭa d abernus i yiɛdawen. Yiwwas ad d-tezzi nnuba, f uqerruy-ik ad ḍewren. Yiwwas ad d-tezzi nnuba, f uqerruy-ik ad ḍewren. Akka, a Ḥmed. Lɛali-s. D asdegdeg. A wid nerra d tidukla, tferqem-aɣ d watmaten. A wid nerra d tidukla, tebḍam-aɣ d watmaten. A wid nerra xawa xawa, tebḍam-aɣ d watmaten. A wid, ad nɛawed i wagi, nḥemmel a wid nerra xawa xawa, tferqem-aɣ d watmaten. A wid nerra d iqerra, yis-neɣ ad tettxerrifem. Ad nuɣal-asen d lmeṣruf. Ad tettxerrifem, yis-neɣ ad tettxerrifem. D axerref. A wid nerra d iqerra, yis-neɣ ad tettxerrifem. A wid nerra d iqerra, yis-neɣ ad tettxerrifem. A wid nerra d lḥerma, ɣer lɛar mi ɣ-tezwarem. A wid nerra d lḥerma, ɣer lɛar mi ɣ-tezwarem. A widak nerra d tafat, kkaten-aɣ s aɣebbar s allen. A widak nerra d tafat, kkaten-aɣ s aɣebbar s allen. A widak nerfed ar tuyat, la ɣ-ttruẓum ifadden. A widak nerfed ar tuyat, la ɣ-ttruẓum ifadden. A wid yettrebbin taɛdawt, asger tegmat d watmaten. A wid yettrebbin taɛdawt, asger tegmat d watmaten. Yiwwas ad tbeddel teswiɛt, ad d-zzin f iqerra-nwen. Ass-agi tbeddel teswiɛt, zzin-d ɣef iqerra-nsen. A wid ittabaɛen snat snat. A wid ittabaɛen snat snat. Yiwet kan ad k-id-iṣaḥen. Yiwet kan ad k-id-iṣaḥen. Ini kan d aqbayli u xlaṣ. Ur tezmireḍ ad tiniḍ d aɛrab, d aqbayli. Ṣṣeḥ, dagi mačči-tt. A wid ittabaɛen snat snat. Yiwet kan ad k-id-iṣaḥen. Ihi, tanemmirt. Akka. Akka, ḥuddu ḥunnu fell-ak a Meṣṭafa. Tanemmirt-ik. Tanemmirt d tameqqrant. Voilà, wagi d yiwen uḥbib. Iḥemmel ula d netta akka, yessefruy, iḥemmel akk leɣna, iḥemmel ccna, iḥemmel kullec. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik, ḥuddu ḥunu fell-ak. Donc ad d-iniɣ, bɣiɣ kan ad ẓreɣ acuɣer d nekkni. Acuɣer d nekkni i d-yettlalen d Iqbayliyen? Neqqar akk, nuɣal d Aɛraben i lakul. Acuɣer d nekkni i yettemmaten d Aɛraben? Acuɣer d nekkni d Iqbayliyen, d Imaziɣen, lameɛna ar taɛrabt nezwar Aɛraben? Acuɣer nekkni d Iqbayliyen rran-aɣ d inselmen, alors que lejdud-nneɣ ur ssinen ara awal n taɛrabt, xaṭi-ten akk? Acuɣer? Acuɣer d nekkni? Di la mairie, l'extrait de naissance-inu ay t-id-xedmen s taɛrabt, yerna lmir-nni d aqbayli. Wid iketben akk dinna d iqbayliyen. Acuɣer? Acuɣer ur seɛɛuɣ ara lekwaɣeḍ-iw, yerna zwareɣ-ten melmi i sɛiɣ lekwaɣeḍ? Biṭaqa n ttaɛrif-agi ur telli ara melmi kan i tella. Nesɛa nnekwa, d nnekwa. Nezwar-iten. Lameɛna, ur ẓriɣ ara acuɣer. Acuɣer nekkini tura, luleɣ-d d aqbayli, ay iḥettmen ad cehdeɣ belli Muḥemmed aɛrab, aḥraymi, belli d netta i d Rasul Llah? Acuɣer ayen d nekkini ara icehden? Acuɣer ur ttcehhideɣ ara Cacnaq belli ixdem aya, ixdem aya, ixdem aya, ixdem aya? Acuɣer ur ttcehhideɣ ara s Masensen, s Weksil yenɣan Ɛuqba, yezlan Ɛuqba? Ayen s Muḥemmed-nsen ara cehdeɣ. Mi acuɣer d nekkni i yebɣan tigi? D nekkni i yebɣan tigi, mi acuɣer i t-nebɣa? Xaṭer n waya ur neɛdil ara. Xas akka ur neɛdil ara n waya-nneɣ. Mi ur tbeqquḍ ara, parce que ayen akkenni ay d-iḍrun i nekk, ay d-iḍrun i d kečč. Acuɣer d nekkni? Acuɣer d nekkni i d-isbeddayen aɛrab a ɣ-iḥkem? Pourtant llan Leqbayel. Mais acuɣer d nekkni? Acuɣer? Ayɣer? Ayɣer i nekkni kan umi d-ḍerrunt tigi? Ayɣer nesɛa tamurt d tamelḥant, d tazedgant? Acuɣer ur tt-nexdim ara, ur nḥureb ara fell-as, ur nqerreɛ ara aɛdaw fell-as? Acuɣer? Ayɣer akkelli? Ruḥ ma wayek akk ar ccifan iɛeddan zik, ɣef wid ixedmen lgirra. Akken llan wid ixedmen lgirra. Je vous cache pas, akken llan. Wid ixedmen akk lgirra, d les colonels, akk. D acu-ten? D limsalist akken llan. D limsalist akken llan. Xaṭer, asmi tekmaṣi la révolution berbère-agi, d limsalist i ten-ineqqen. Anwa sen-yettceggiɛen limsalist-agi? D Iqbayliyen akk, ar tura mazal limsalist. Ar tura. Ur ẓriɣ ara acuɣer kan nekkni kan. Ayen ur ttemyeɛqal ara n waya, neɣ ad nili d lɛibad. Ayen, ayen. Acuɣer d nekkni i d ineggura di lqaɛa, alors que la civilisation akk tamezwarut n ddunit, win iɛacen akk di ddunit d amezwaru, Tefriqt Ugafa. Ass-agi d nekkni akk i d ineggura. Ayɣer? Ayen i tqebblem lislam-agi i ken-yettarran i win yeččan iqerray-nwen s wass tnekrem laṣel-nwen? Acuɣer? Acuɣer i tqeblem la fausse histoire? Amezruy ur nṣeḥḥa ara wagi i ken-sɣaren akkagi. Acuɣer i tqeblem ad tettwalim les films arabes? Acuɣer i tqeblem? Ayɣer? Acuɣer, acuɣer? Ayɣer? Bɣiɣ ad ẓreɣ acuɣer. Acuɣer axir teddam akk i lislam? U yerna kenwi akk i d ineggura. I le monde, vous êtes les derniers. Di kullec. Di kullec, ur tesɛim lekwaɣeḍ, l'identité. Ur tesɛim l'histoire, ur tesɛim lakul. Ur tesɛim ayla-nwen, ur tesɛim ismawen-nwen. Acuɣer? Acuɣer d nekkni i d-yusan anda nniḍen ar Tefriqt Ugafa? Mačči d nekkni i d-yusan. D nekkni i iruḥen ar Maṣer, d nekkni i iruḥen ar l'Espagne, d nekkni i iruḥen ar l'Italie, d nekkni i iruḥen ar, ayen akka ttruḥun akka tura Leqbayel, ḥerraga ar Fransa, akken i ttruḥun zik. Nekkni i iruḥen ar la Corse, nekkni i iruḥen ar les Bretons, nekkni i iruḥen ar Palestine, d nekkni i iruḥen ar la Syrie. Ayen ur nettrepundi ara belli nekkni ur d-nusi ara ansi nniḍen. Nekkni nedda, nekkni d Tefriqt Ugafa. Ayen ur nettnaɣ ara ɣef wayla-nneɣ ad t-id-nerr? Ayen ur nettɛeggiḍ ara, ayen ur neqqar ara c'est bon? Iwacu? Iwacu? Ayɣer? Ẓer nekkini. Iwacu nekkni ad nlal d Iqbayliyen, ad nemmet d Aɛraben? Ayɣer? Pourquoi? Iwacu nekkni ad nlal s tmeslayt taqbaylit, ad neqqar i lakul taɛrabt? Ayɣer? Ayɣer ad nettruḥ ar lǧameɛ? Iwacu? Pour quelle raison? D acu lfayda? D acu? D acu lfayda? Bac ad nekcem lǧennet. Nekkni ad nekcem lǧennet mebla ma nruḥ ar lǧameɛ. Ayen ara ɣreɣ Leqran bac ad kecmeɣ lǧennet? Ayen ara ẓalleɣ bac ad kecmeɣ lǧennet? Nekkni lǧennet ad tt-nekcem mebla ma nruḥ ar lǧameɛ neɣ mebla ma neẓẓul, mebla. Nekkni mačči d ixeddaɛen, nekkni mačči d imakaren. Nekkni ur nessexṣar ara. Nekkni ur netthuddu ara. Nekkni ayen i d-yefka Rebbi akk nḥemmel-it. Ur bɣiɣ, ur zmireɣ ad uɣaleɣ d aɛrab. Xaṭer Tafriqt Ugafa d irebbi, d irebbi. Tessnem irebbi? Ma k-teṭṭef yemma-k deg irebbi-k. D irebbi le monde kamel. Kul wacu ur d-nɛedda ara i Tefriqt Ugafa. Nekkni nesteṛḥeb akk yis-sen. Ḥaca Iɛerbuben i ɣ-ikelxen. Wiyaḍ akk uɣalen. Akken i t-id-yenna Fellag. Usan-d Waɛraben, wagi ḥcan-aɣ-tt. Ḥcan-aɣ-tt. Voilà. Hatan yenna-t-id. Ad yekcem baba-s ar l'hôpital, ur yas-yawi anata pijama, yewwi-yas aqendur. Nnan-as awi-d aqendur. Ayɣer? Acuɣer? Ɛerḍeɣ ad fehmeɣ. Wala ar qqunẓeɣ-tt. Ah, dayen. Ah, ara wagi semman iman-is nouveau pharaon. Kemmi ad d-icbun Ferɛun, ya. A Ferɛun, c'est un berbère. Ma tecbeḍ kemmini a Ferɛun. Signalit-aɣ ayen at aqjun-agi n ufaṛaɛu-agi. Signalit Ṛebbi, s tuɣal akk ad d-ikcem ar ɣur-m. A Musa Bob-agi, ma d argaz i telliḍ, qabel-iyi-d akkagi. Mačči d deffir teplakt ad tettfareḍ. Sya-d aqamum-ik am dadda-k Ḥmed. Ay awen ccmata. Eh oui. Ak iqqar, wagi yewwi-yas aqendur i baba-s, icerreg-as-t-id. Ccah, Allah ma iḍlem-ak. Tanemmirt i baba-k. Ad s-d-ifk Ṛebbi ccfa. Donc, acuɣer? Acuɣer tqeddmen akk leǧnas, nekni mazal-aɣ i rregmat deg uṭeyyeḥ? Ayɣer? Ttwaliɣ akk les lives medden, ttwaliɣ akk ayen at wid yettferriǧen tilivizyu, ttwaliɣ akk, ulac, ulac aṭeyyeḥ. Acu wen-d-wwin waɛraben-agi? Ur nesɛi ara aṭeyyeḥ, nekni ur nesɛi ara rregmat. Ad nutni aɣ-t-id-yewwin. Arrêtons, mettons fin à ce carnaval. Ur ten-neḥwaǧ ara, ur ten-neḥma ara, ur neḥmil ara. Ur neḥmil ara innahen-agi. On n'a pas besoin d'eux. Qewden-aɣ Waɛraben, qewden-aɣ Iqbayliyen inselmen, qewden-aɣ les KDS, qewden-aɣ icekkamen, qewdem-aɣ akk, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Aql-aken di lmizirya, lḥif. La l'usine, la rien, rien. Ruḥet ar lǧameɛ, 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 ddin n Ṛebb. I tixxer truḥ ar lexla, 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 lexla. Ruḥ a xuya, ssired atertur-ik i lexla, qqim din. A xuya, ur ttruḥ ara ar lǧameɛ. Awi ṣṣḍel ar lexla, qqim din. Asma twaliḍ kullec ixerref akk din, ad k-yawi nnif, ad teṭṭfeḍ taqabact, amger, ad tnitwayeḍ lḥala, ad tnitwayeḍ lexla, xas mačči inek. Wellah, akk ad k-id-yaf wabɛaḍ deg lexla, tesnitwayeḍ, ma yella wacu ad k-d-yini. Ad k-yefk amerṣu n wakal din, ad k-yini ruḥ xdem-it. Qewden-aɣ Waɛraben. Neɣ qewden. S ufus n warraw n leḥram-agi. Tanemmirt-nwen, ḥuddu ḥunu fell-awen.